Джаз башында уллу ата Азретни ат бойнуна миндирип, къошха алып кетген эди. Кишиге оргъаны, соргъаны да болмагъанлай. Кёрген адамла айтхан эдиле анасына: «Уллу атагъа уа ким да тырманмы этерик эди?» Уллу ата бла Азрет джан бла тёммек болгъанларын эл саулай биледи сора. Уллу атасы бла къайры барлыкъды Азрет? Къошха уа бютюн да. Бойнакъ андады. Джанындан сюйген уллу атасыны къатында Бойнакъ шуёху бла ойнап турургъа тапса, Азретге андан сора не керекди? Джаннетдеча джашайды Азрет къошда. Къой айрандан ичип, къозучакъланы кюте, акъыллы Бойнакъ да биргесине. Бир ингирде уа уллу ата бир джур улакъчыкъ тутуп келген эди. Ол а Азретни къошда джашауун андан да джарыкъ этгенди. «Кёресе да, джашым, бу алыкъа къарыусузчукъду. Сют ичирип, хар кереклисин тапдырып турсанг, тери кёкюн айнырыкъды», — дегенни айтып, уллу ата улакъчыкъны Азретге аманат этди. Бу джууаплы ишни уллу ата анга буюргъаны уа Азретни кёкню джетинчи къатысына миндирди. Мусос Азретни уллу атасыны аты алайды. Эмизикде ишлегенди. Улакъчыкъ аны бек сюйюп эмеди. Аламат терк юйюрсюннгенди кеси да адамлагъа, Азретге уа артыкъ да. Сейирмиди? Кечеси-кюню да анга бакъгъандан озмайды сора. Эринип къалмайды Азрет. Билгенин кеси этеди, билмегенин уллу атасы юйретеди. Бойнакъ да терк окъуна шуёх болду улакъчыкъ бла. Гитчеликден къозула бла тура келген Бойнакъ джур текечикни да бырнак этмеди. Ол а Азретни, Мусосну да къууандырды. Азрет, Бойнакъ, джур текечик — юч татлы шуёх. Аладан бирлери болмагъан джерде бирсилери да кечиналмайла. Джанлары, къанлары бла берилип къалгъандыла бир-бирге. Алагъа къарап Мусос да къууанады. Алай кюнлени биринде джур текечик агъачха къарай башлагъанын эслейди ол. Ол эсине тюшсе, Мусосну джюрегине мудахлыкъ келеди. Азретге уа аны юсюнден сагъынмайды. Замансыз мудах этерге сюймейди джашчыкъны. Къой къозулатып бошагъандан сора Мусос кесини къозуларына эн салып къоюучуду. Бу джол да бузмады ол тёресин. Къозула бла бирге джур текечикге да эн салды. Ыйыкъмы ётдю, ай окъунамы озду Азрет къошдан кетгенли. Бойнакъны бла текечикни теркден терк сагъына башлады. Ахырында уа манга бурулуп, сёзню къысха салды. «Ата, мени къошха элт. Текечигиме бла Бойнакъгъа тансыкъ болгъанма». Узакъдан окъуна танып, къуйругъун булгъай, Бойнакъ аллыбызгъа чапды. Алгъа Азретни ийнакълады, тансыкълады, джаягъын джалады. Азрет да бу тюбешиуге сёзсюз бек къууанды. Алай текечигин кёрмегени ючюн къайгъы этип, Бойнакъгъа окъуна эсин саулай бёлалмады. Къарайды тёгерекге, джюдю къарамы бла тинтеди тийрени, табалмайды текечигин. «Уллу ата, мени текечигим! Къайдады мени текечигим?» — деп, гузаба этип кирди ол къошну эшигинден. Къайгъылы къарамы бла къошну мюйюшлерин, ырбынларын къармады. Мусосну бети тюрленди. Мени саламымы, келамымы да кереклисича алалмады. Кёп тюрлю къыйын болумдан къутула, апчый, абзырай билмей келген Мусос Азретни аллында адыргыгъа къалды. Хапарны неден башларгъа, къалай тюрлю айтып ангылатыргъа билмегенлей, башы сагъышха къалып бираз турду. Алай Азрет андан соруулу кёзюн алмайды. Сакълайды джууабын. Тёзюмсюз, чыдамсыз сакълайды. «Азрет, джашым, сени бек сюйген адамынг кимди?» — деп сорду ахырында Мусос. «Анам», — дегенни айтды джаш арсарсыз, текечигини хапарын билирге ашыкъгъанын тёзюмсюз къарамы бла айта. «Ма саппа-сау бол да къал. Мен да аны билип сорайым», — деди Мусос, Азретни бетине биягъыча ышарып къарагъанлай. Дунияда адамгъа анасындан багъалы зат джокъду. Джаныуарла да тюз бизни кибикдиле. Ма сени джур текечигинг да, санга ушаш, анасын бек сюе эди. Мен аны анасындан аджашып, не этерге билмегенлей апчып, макъыра, джиляй тургъанлай тапханым. Кесинг кёргенсе, ол заманында текечик бек гитчечик эди, онгсузчукъ. Затдан ангылауу болмагъанды. Артда уа кеси да айнып, акъылчыгъы да бир аз бишгенден сора, ол анасын излей, анга термиле, джиле башлагъан эди. Артдан артха джиляуу, сыйыты уллудан уллу бола баргъан болмаса, селеймей эди. Ахырында уа анасына асыры тансыкъдан, аны кёрюрге асыры термилгенден, андан кёп тиши таялмады, мен да тыймадым. Уллу атасыны хапарына бир сёзюн ычхындырмай эс буруп тынгылады Азрет. Хапар бошалгъанлай а сорду: «Мен текечик анасына тансыкъ бола биледи деп турмай эм. Нечик иги болду ол анасына кетгени. Энди мени текечигим джиляй болмаз да». «Сени джауунг анасыз къалсын, джашым, — деп сёлешди Мусус сагъышлы ауаз бла. — Атадан ёксюз бир ёксюз, анадан ёксюз эки ёксюз. Анасыны къолунда джашагъандан уллу насып джокъду. Сени текечигинг да энди къууанч эте болур, ойнакълай болур, насыплы анасыны тёгерегине чабып, анасы да къууанч эте болур анга, бойнун, сыртын джалай болур». Текечик болмагъанлыкъгъа, Азрет уллу атасыны къошуна келиуюн къоймагъанды. Бойнакъ анда, уллу ата анда. Ол а азмыды? Аланы кёрмегенлей къалай тураллыкъ эди Азрет? Ингирлик. Мусус, Азретни да къолундан тутуп, къошдан чыкъды. Къойла стауатда тынчайгъандыла. Агъач къыйыры отлаугъа ингирлик чарсып ауурланнганды. Болса да, къарангы дерча тюйюлдю. Мусус бла Азрет стауат таба бурулгъанларын кёрюп, къыйыр сакълап тургъан Бойнакъ къуйругъун булгъай аланы алларына келди. Ючюсю да, Бойнакъ алда, Мусус Азретни къолундан тутханлай, ызындан стауатны къыйыры бла тоюп джатхан къойланы къозгъамай шош баралла. Бойнакъ тынгысыз болду. Бир алгъа чабып кетед, бир къайтып келед. Мусосну эсин кесине бурдура, аны этегинден тартады, сынсыйды, агъач таба тынгысыз къарайды. Азрет бир затдан хапары болмагъанлай, Бойнакъ кеслери бла безиреген сунуп барады. Уллу ата уа итни халин бычмай ангылагъанды. Джылла, ингирлик чарсыда мутхузландыргъан къарамын не къадар джютю этерге кюрешип, агъач этеклерин къармайды. Къошну арбазына джууукъ келгенлей, Мусос Бойнакъны джалкъасындан тутду да, кесини къатында тохтатды. Кеси да къарамын агъач этегинден алмагъанлай, тобукъларына чёкдю. Азрет да Бойнакъны бирси джанына ётюп, къолун аны джалкъасына салып, уллу атасыча алайда тобукъланды. Тоюп джатхан къойланы ауур солугъан, чакъдан бир джёкюрген тауушлары болмаса, тийре шошлукъгъа бёленипди. «Джашым, кёремисе аланы?» — деп шыбырдады Мусос Азретни къулагъына, къолу бла агъач къыйыры таба кёргюзтдю. Азрет ары къарады. «Не затлалла ала?» «Текечигинг анасын табалгъан болурму деп чарсый эдинг да. Ма, кесинг кёр. Сени асыры сюйгенден, санга ыразылыгъын айтыргъа деп. Ёсген стауатына тансыкъ болуп. Кёремисе, къалай уллучукъ болгъан кеси да, къалай ариуду». «Мени текечигим!» — дегенни айтып, Азрет алгъа секирир мурат этди. Алай аны алай этеригин билип тургъан Мусос инбашындан къолу бла басып, джашчыкъны джеринде тыйды. «Мени текечигим, мени ариу текечигим, къалай уллучукъ болгъанды ол!» — деп къууанч этеди джашчыкъ. Текечик а турады сюелип, анасыны джанында. Къарамын да Азретге бургъанлай. Анасы башын сахиник кётюрдю, кёзлеринде ышаныу джокъ. Стауатны, адамланы да иги таныгъан текечик а къаугъасызды. Ингирлик чарсында джер юсюнде угъай, хауада тургъанча алай кёрюнелле ала. Кеслери да сау джаныуарлагъа ушамайла. Суратха ушайла. Огъесе ауаналагъамы? «Уллу ата, кел, къатына барайыкъ текечикни», — деп шыбырдады Азрет, андан ары тёзалмагъанлай. «Кёремисе, къалай тынчыкъ турады ол, Къачарыкъ тюйюлдю. Ким биледи, жашым, къачмазгъа да болурла. Ала бизге ышанып келгендиле. Ышанмасала, бизни сюймеселе, келлик тюйюл элле. Алай айтып, тобукъ жиклерин чыкъырдата, Мусос ёрге кётюрюлдю. Ючюсю да журла таба атлай башладыла. Бойнакъ ортада, Аппа бла Азрет а аны эки жанында. Мусос бла Азрет сёлешгенни къой да, солугъан окъуна эте болмазла. Бойнакъ да ангылайды аланы. Барады тауушсуз, шыбыртсыз. Огъурлу, акъыллы кёзлерин бирде Мусосха, бирде Азретге кётюре, бирде тилин тышына салындыра, бирде аны ауузуна букъдура, ауур атлай барады. Башын тутханы бла, сабыр жюрюшю бла да кесини басымлы, ышаннгылы болгъанын билдиреди. Текечик сын къатханлай турады. Сюеледи, къарамын эрттегили шуёхларындан алмагъанлай. Толу ышанады ол алагъа, сюйюп къарайды, тансыкълап. Аны анасы уа башын сахеник кётюрюп, тынгысыз къарамын жууукълашып келгенлеге тюйрегенлей, артха атлады. Тохтады. Дагъыда бир атлам этди. Тохтады. Башын булгъады. Бош турабыз. Башыбызны алып кетерге керекбиз. Мен былагъа ийнаналмайма, дегенни баласына билдирди. Къайгъы этме, анам, быладан бизге хата келлик тюйюлдю. Бу оюнну ангылата, текечик анасына таба бурду башын. Артха атларгъа хазырланып, аягъын кётюргенлей тохтады анасы. Жютю, ышаннгысыз къарамы уа келе тургъанлагъа тюйрелгенлей. Аралары жууукъ болгъанды. Энди Азрет текечигин мюйюзчюклерин, кёзчюклерин окъуна шарт кёреди. Аралары не къадар жууукъ бола келе эсе, Азретни тёзюмю да анга кёре таусула барады. Бир кесекден а ол, Азретни тыя, сабыр эте тургъан тёзюм, халы юзюлгенлей тыркъ деп юзюлдю. Ол сагъат Азрет алгъа секирди, текечигини бойнундан къучакъларгъа асыры ашыкъгъандан. Мусос кёлек жагъасындан сермеп кючден тыйды аны. Текечик сабырлыгъын ташламайды. Анасы уа къайгъылыды, ол артха эки-юч кере да атлады. Ичи от болгъанды аны. Кесине да къоркъа болур, алай балачыгъындан энтта да айырылыпмы къалама деген къоркъууду аны ичин ёртюн этген. Мындан къаршы барсакъ, къачып кетерикдиле, андан эсе былайдан къарайыкъ, дегенни айтды Мусос. Ючюсю да алайда тохтадыла. Мусос бла Азрет биягъыча Бойнакъны эки жанында чёкдюле. Алай Азрет кёп чыдаялмады. Уллу ата, кел, къатларына барайыкъ, кёремисе, текечигим мени танып къарайды, къачарыкъ тюйюлдю. Жашчыкъны башчыгъын да бир жанына этип тилегенин сансыз этип къоялмады Мусос. Ючюсю да биягъыча шош атлай, журла таба тебиредиле. Ала уа, анасы алда, текечик ызындан, сабыр атлай, агъачха ташайдыла да кетдиле. Мусос бла Нюзюр бир къошда ишлегенли кёп жыл озгъанды. Алай бир-бирин бек сюедиле дерге жарарыкъ тюйюлдю. Эт бла бычакъ кибикдиле деп да къоялмайма, нек десенг, бу экисин ачыкъ сёз болуп киши да кёрмегенди. Болса да, Нюзюрде Мусосну кёлюне ушамагъан кёп къылыкъ барды. Жюреги ачыкъны сёзю да ачыкъ болады. Мусос айтыр затын, тырман болсун, акъыл сёз, насийхат болсун, Нюзюрню бетине айтып къоюучуду. Нюзюр а аны кюч кёреди. Ингирлени биринде къой сюрюуню стауатха тийишдиргенлей, къауалын да жерлеп, агъач таба бурулду Нюзюр. Къайры ахшы жолугъаса ахшам къарангысында? — деп сорду Мусос, анга ыразы болмагъанын жашырмай. Да буш тёгерекге бир айланып келейим дегенден башха зат айтмагъанлай, сабыр-сабыр атлай, Нюзюр агъачха ташайды. Мусос а, ким билсин, ол кечегиде дагъыда не затха жолугъур деген оюмда, Бойнакъны нёгерини ызындан ашырды. Бек уста мараучуду Нюзюр. Уугъа чыкъса, къурлай къайтмаучуду. Была Мусосну сёзлери элле. Алай ол сёзлени Мусос махтауча угъай, тырманча айтыучуду. Ачдан, жаланнгачдан къыйналгъанынг жокъ, этге тансыкъма дерча тюйюлсе, не эте болурса бу жазыкъ жаныуарланы ёлтюрюп деп, Нюзюрню кесине да аз айтмагъанды. Алай Нюзюр аны къулакъгъа алмайды, къоймайды къылыгъын. Аны ючюн джюреги къыйналып, мудах да болуп кирди Мусос къошха. Мусос айтхан кертиди. Уста уучуду Нюзюр. Къайсы джаныуаргъа не заманда, къалайда джолугъургъа боллугъун ол уста биледи. Аны себепли кёп айланып кесин къыйнамайды. Къалайгъа барлыгъын билип чыкъгъан уучу джерине джетгенлей, аркъасын 100 джыллыкъ эмен терекге берип олтурду. Бутларын узунуна созуп, къаны эркин джюрюрча этди. Бойнакъ да арлакъ барып, терек чапыракъладан табийгъат кеси хазырлап тургъан джумушакъ мулджаргъа гъаурланды. Къуру да этиучюсюча, мазаллы башын эки ал бутуна салып рахатланды. Тёгерек шошду. Терекледен джауун джауарны аллында болуучусуча, ууакъ бутакъчыкъла сынып тюшгенлери болмаса, ёзге таууш эшитилмейди. Бир кесекден сора уа Нюзюр аланы да эшитмей башлады. Сууукъсурап уянды Нюзюр. Сирнек тартып, сагъатына къарады. Алыкъа эртдеди. Кёп олтурургъа тюшерикди былайда. Алай болгъанлыкъгъа, ол Нюзюрге къыйын кёрюнмеди. Туруп, терк окъуна къургъакъ отунла джыйды да, эрлай от тамызды. Къургъакъ отунла мычымай джандыла, тёгерекге джылыу, джарыкъ да берип башладыла. Нюзюрню да джукъусу аязды. Джатады Бойнакъ да ауур, акъыллы башын ал аякъларыны юслерине салып. Джаннган отну ичи бла Нюзюрню бетине къарайды. Тили болуп сёлешалса, ол кёп сейирли хапар айтыр эди Нюзюрню юсюнден. Алай Нюзюрню насыбына Бойнакъ итди. Аны тили, сёзю да джокъду. Кишиге хапар айтырыкъ тюйюлдю. Нюзюрге кереклиси да олду. Нек десенг, аны ишлеринде муну халкъ да биле эди дерчасы хазна джокъду. Къарайды Бойнакъ Нюзюрге. Кесеуле кибик къызаралла аны кёзлери. Къарамында уа сагъышла, башында уа эсгериуле. Джаз башы эди. Мусос сюрюу бла кетип, Нюзюр а къошда къалгъан эди. Сюрюуню стауатдан чыгъаргъандан сора ашха-суугъа къарайым деген акъылда ол къошха кирди. Къош мюйюшюнде эртде туугъан къозуладан тёртюсю джукку болуп джаталла. Къайнайсыз сиз, къайгъыгъыз джокъ, къарныгъыз токъ. Манга уа къошну тизгинин джыяргъа керек, аш-суу этерге керек, — деди ол, къозула таба къарап. Сора тюнен ингирде Мусос келтирип къойгъан суудан къазаннга къуйду да, эт асды. Мурджар агъачына олтургъанлай, гюрюлдеп, чыкъырдап, джилтинлерин ары-бери чачыратып джаннган отха къарап бираз турду Нюзюр. Теке къалкъууну этип тургъанлай, къол сыртына къызыу урходук чачырап тюшдю да, ол сескенип башын кётюрдю. От да джанады, къозула да рахат джаталла. Нюзюр алыкъа джыйылгъан да этмей тургъан тёшегине къарады. Джатхан а этмеди. Ким биледи, от джана тургъанлай. Нюзюр оюмун ахырына да джетдиргинчи, аны ич шайтаны хыйла ауаз бла айтды: «Неге къоркъаса? Джат да санларынгы тынчайт. Ёшюнюнге майдалмы тагъарыкъ сунаса Мусос? Сакълап бир тур алай». «Угъай, алай джарамаз, майдал такъмагъанлыкъгъа». Нюзюрню ауазында арсарлыкъны сезип, шайтан бютюн таукел сёлешди. «Сен бир сагъат къалкъыгъанлыкъгъа къыям айланырыкъ тюйюлдю. Сен сюрюуде болгъан заманда Мусос а джукъламагъанмы сунаса? Сен уяныр заманнга эт да бишер, кесинги къыйнап тургъанлыкъгъа артыкъ теркми бишерикди? Джат, тюйюлген санларынгы солут», — деди ол. Хар кимни да болады бир шайтаны. Алай бирле анга бой салмагъанлай, анга оноу джетдирмегенлей этер ишлерин кеслери оюмлап, таплыгъы бла, адетге, тёреге келишимли болурча алай этелле. Бирселе уа шайтанлары айтханнга чыдаялмайла. Не тюрлю сылтау да туудуруп, хар ишде джаланда кеслерине таплыкъны джолун излейле. Нюзюр тамам бу къауумну адамыды. Бир заманда Нюзюр ким эсе да табанына къызгъан шишни сукъгъанча элгенип уянды. Секирип ёрге турду. Тютюнню къара джаннган отну къызыл тиллери къош ичинде бир-бирлерин къууп, тутуп, къучакълап ойнайла. «Аха, къоркъгъаныма джолугъуп къалдым да, къозула». «Не къозула хапар айта тураса? Бир-эки кичиу къозусу къорагъанлыкъгъа колхоз жарлымы боллукъду? Бу жаханим отундан теркирек чыкъ да, жанынгы къутхар, — деп жууаплады Нюзюрню бузабасына аны шайтаны. Нюзюр да, шайтаны бла даулаша турмагъанлай, мыллыгын тышына атды. Таза хауагъа къутулуп, артха бурулгъанында уа ёресине жаннган от болуп тургъан къошну бла ары ташайып баргъан Бойнакъны чырпа къуйругъун кёрдю. «Бойнакъ!» — деп къычырды Нюзюр, алай ит аны эшитмеди. Бир кесекден къозуладан бирин аузуна алып чыкъды къошдан. Эсе да, отдан. Аны къоркъуусуз жерге салып, Нюзюрге аз да эсин бёлмегенлей, Бойнакъ артха суху бурулуп, къошха, эсе да, отха экинчи кере да секирди. Аркъасын терекге бергенлей, къызыу отха жылына, Бойнакъны кёзюне къарайды Нюзюр. Бойнакъ да къарайды Нюзюрге. Бойнакъ Нюзюрню юсюнден не сагъыш этгенин кеси биле болур, Нюзюр а Бойнакъны юсюнден оюмун ачыкъ айтды. Сейир тамаша. Ол къозула уллу болсала, аланы союп, санга ашатырыкъма суннган эдинг сен ол кюн. Алай тюйюл эсе, кеси къайгъынгы этмегенлей, жаннган отха нек секире эдинг? Ха-ха, къалай телисе, харип, сен. Ингир болду. Мусос къой сюрюуню стауатха тийишдирди. Къошну, кеси къолу бла ишлеген къошну, кёп жылланы ичинде къойчуланы желден, жауундан, сууукъдан, къардан да къоруулап тургъан къошну жокъ болуп тургъанын ол узакъдан окъуна кёрген эди. Ай, таланнган мен, шо мен суу алып къайтхынчы. Мусос тюнене ингирде сууну кеси келдиргенди къошха. Болса да, ол нёгерини ётюрюгюн чыгъарыргъа сюймеди. Аны орнуна кеси уялды, огъесе жалгъан сылтаудан жийиргеннген этди. «Къозула саумулла?» — деп, Нюзюрню сёзюн бёлдю. Аны ауазында тырманы ачыуу да сезиле эди. «Да, хау, аланы уа къутхаргъанма», — деп жууаплады Нюзюр, Мусосну бетине ачыкъ къараргъа базынмай. Мазаллы башын ал аякъларына салгъанлай, акъыллы кёзлери бла сагъышлы къарайды Бойнакъ Нюзюрге. Жана тургъан отну ичи бла къарайды. Къошха от тюшген кюнню эсгереди ол да. Нюзюр ангача, ол да Нюзюрге багъа бичеди, сейирсинеди аны ишине. Сейир тамаша. Ол къарыусуз жанла къоркъуугъа тюшген сагъатда бу адам аланы къутхарыр амал нек излей болмаз эди? Къалай тёзала болур эди анга жюреги? Адамла барысы да быллайламы болурла? Десем да, угъай, Мусос мунга арталлы да ушамайды, деп сагъышланады Бойнакъ. Танг къарангысы. Жашил талачыкъда эки ариу жаныуар, жур текечик бла жур эчкичик, бирде жашил кырдыкны жютю тишчиклери бла чимдий, бирде башларын кётюрюп, дуниягъа огъурлу кёзлери бла къарай, жылы жарыкъ къарамлары бла бир-бирине ийнакълай туралла. Шошлукъ. Аяз чапыракълагъа къатылып окъуна бузмайды бу тийрени рахатлыгъын. Бу жаныуарланы жюреклерин сахиник этерге кёзю къыймагъанча кёрюнеди. Танг жулдузу да шошлукъну, рахатлыкъны къоруулагъан мёлекча бийикден сакъ къарайды. Сюйюнюп къарайды. Къууанып. Жерни ариулугъуна, дунияны рахатлыгъына къууанып. Бир заманда эчкичик башын суху кётюрдю. Тёгерекге сахиник къарады. «Не болгъанды? Сени огъурлу халал жюрекчигинг неден элгенди?» — деп тынгысыз къарады анга текечик. Эчкичик къулакъларын жумду. «Тийреге иги къулакъ салып бир тынгылачы», — деп билдирди ол нёгерине. Текечик да ариу башчыгъын суху кётюрюп къулакъларын жумду. Оюмун къайгъылы къарамы бла ангылата, текечик нёгерини къатына жууукъ келди. Эчкичикни алгъа ётмеге къоюп, аны ызындан агъач теренине секирди. Ол уахтыгъа алайгъа жетген ач бёрю тишлерин от чакъдыра аланы ызларындан атылды. Текечикни бла эчкичикни насыплары, къууанчлары, жюрек рахатлыкълары да бир такъыйкъаны ичинде къуш тауукъну тюклерин чачханлай чачылдыла, жокъ болдула. Кёзлерин, башларын чырпыла къамчилей, къабыргъаларын бутакъла тырнай баралла ала. Талакъ солуу эте, къулакъларына суху жел ачы сарнауларын айта, ачы жиляй. Насыпларын, тынчлыкъларын да бир такъыйкъаны ичинде жокъ этип къойгъан, аланы кеслерин да жокъ этип къояргъа ашыкъгъан къанлы душмандан жан къутхарыргъа кюрешелле. Нёгери аякъларын сюйреп ала башлагъанын кёреди текечик. Аны жюрегин къайгъы алады. Бёрюню талакъ солууун ол шартдан шарт эшите келеди. Аны алыкъа къарыуу барды, хайт десе, ол бусагъатдан эсе иги да терк бараллыкъды. Алай эчкичик. Угъай, аны аллына ётерге жарарыкъ тюйюлдю, къоюп кетерге деген затны уа ол эсине окъуна келтиралмайды. Барады эчкичикни ызындан. Не боллукъ эсе да, алгъа манга болсун деген оюм орналгъанды аны жюрегинде. Душман жууукълаша келгени сайын, текечикни бу оюму да бютюн терен тамырлана, кючлене барады. Душманны бла аны аралары уа такъыйкъа сайын къысхара. Текечик бир чакъда кёз къыйырын артха бакъдырды. Бёрюню жутлукъ къутуртхан, къан чабып, ачыулу къызартхан кюйсюз жаннган кёзлерин эследи. Жандан тюнгюлюуню уулу сезими къанына жайыла башлады. Болса да, ол барыуун сел этмейди. Сунмай тургъанлай, текечикни бурнуна бир жыйы урду. О, къадар, къадар! Къалай къужурла ойнайса сен? Бирде толу насыбын ёмюрлюк сунуп тургъанны юсюне палах отун жаудураса. Бирде уа энди болур болду деп тюнгюлюп тохтагъанны ажалны къолундан сыйырып алырса. Текечикни жюрегине къууанч келди. Ийиси сезер-сезмез секирип, эчкичикни аллына ётдю ол. Ызымдан келип тур дегенни ангылатып, онг жанына секирди. Бойнакъны ургъуй учхан тауушну окъуна ычхындырмаучу къулакълары агъач теренинде тынгысыз тауушланы эртдеден эшителле. Уучуну къулагъы да андан кем болмаз, нюзюр да эшитеди ол тауушланы. Зауаллы кеси къауалын хазырлагъанды. Бойнакъны уа несин айтаса, ол дайым да хазырды не тюрлю тюбешиуге да. Чырпы тауушла, талай жаныуарны талакъ солуулары ёседен ёсе келип, эки журчукъ, ызларындан а бёрю тамам нюзюрню аллына чабхалдыла. Бойнакъ мычы маймыллыгын бёрю таба атды. Ол сагъат тийреде тауланы шкок атылгъан ачы тауушу зынгырдатды. Текечикни терк мутхузлана баргъан къарамы бир такъыйкъагъа нюзюрню бетинде тохтады. Биягъында ызындан къууп келген бёрюню кюйсюз кёзлери къарадыла анга. Алгъа нюзюр Бойнакъны талакъ солууун эшитед, ызы бла уа ол кеси да кёрюндю. Танг жарыгъанды. Бойнакъ аякъларын кючден бла мутдан сюйрей келгенин, аны юсю-башы къан жугъу болгъанын, тозурагъанын да кёреди нюзюр. Алай ол аллай уакъ-тюек затлагъа эс бурмаучуду. Десем да, Мососдан къоркъгъандан, ит жаны саулай келгенине уа бек къууанды. Къауалына таянып, ёрге турду нюзюр. Бойнакъ алайда сойланнганлай къалып тургъан текечикни къатына келип, аны жухчугъун ийискеди. «Хыр, бош къалгъын, аны да харам этип къояса», — деп, Бойнакъгъа уруша, нюзюр текечик таба атлады. Алай Бойнакъ нюзюрге ачыудан толу къарамын буруп, къылыч тишлерин ачып къырылдады да, нюзюрге артха туракъларгъа тюшдю. Узакъдан окъуна кёрюп, чырпа къуйругъун булгъай, Бойнакъ Мососну аллына чапды. Ингичке бушуулу сынсыды, артха айланып чапды да, текечикни жарасын ийискеп, бушуудан толу къарамын Мососха кётюрдю. Бойнакъны бушууун Мосос мычымай ангылады. Жюреги окъуна чанчды огъурлу къартны. Теркирек атларгъа кюреше келди да, текечикни къулагъында кеси салгъан энни кёрдю. Мососну бла Бойнакъны бушуудан толу къарамлары бирге келишдиле. «Энди уа не айтырбыз Азретге?» — деп сорду Мосос, мудах къарамын Бойнакъгъа буруп. Тузлу тамчы, Бойнакъны кёзюнден ычхынып, жур текечикни жарасына тюшдю. Алай текечик энди бир зат да сезмейди.